awan iti panagkadkad ko nga mamati ti data kat dakkel nga problema ti SK nga talaga basing on dito lang budget ngamin dagito SK kat nakadto nga pundo iti haan nga maususat at awan mat iti panagkaykaysada wenno panagmi-meeting da no kasano da nga gastusen dagito pundo iti SK ken makita tayo nga awan iti napintas nga panangidaulo ni Apo SK President. That is why I have always asked him to conduct regular meetings with the different SK ng mga barangay, SK chairman ng mga barangay, tapos matres out nila ano bang problema. May mga dumadating, adot dumandan to no motubiyang adot problema da. I am giving the opportunity of the doubt ni Apo SK Federated President tatlo no iso na nga mismo iti mga address kada gitoy dumandan nga problema may panggap iti